Zina langa ndi Mayeso Chikadzula kulandira chokera kuno kuna Mbuma Trading Center komatu president wa dziko lino akhaso akuima pano kuti ankhuletu kwa anthu amene asonkhana pano kuimbira anthu lomwe asonkhana pano pa Mbuma Trading Center pamene president akuchitatu misonkhano yoyima kuwakopa anthu kuti akavotere pa chisankho chimene chichapa 16 September 2025 choncho akafika pamene malo osiyanasiyana president amene akuima akumafotokozapo ndithu fundo zosiyanasiyana zachitukuko zomwe achita kale mdziko muno komanso zimenenso akuonza kuti awachitire amalawi mdziko muno. Ndini nzanga Isaac Jali pano amene tikuyenda naye ulendo umene president akuchitatu misonkhano yoyima kuno choncho Isaac Jali na Mbuma Trading Center tsopano malo achiwiri a president kuima pano. Zona di nzanga Mayeso president ayima apa ngati malo achiwiri kuchokera pa chimwaza pamene anayima ndi kulankhula ndi anthu komanso kwalimbikitsa anthu kuti pa 16 September akavote ndi kuchoka pa chimwaza akubwera pano pa Mbuma pamenenso pali khwimbi kwambiri khwimbi kuyambira kolowera kucha kuzafika penipeni pa trading center pa stolo za pa Mbuma pali anthu ochuluka kwambiri. Uthenga kwambiri mafoto zapo umakhala kuti kuwalimbikitsa anthu kuti akavote pa 16 September pano chifukwa anthu adalembetsa. President adayenda sokale malo amenewa malonga tomwe adayenda mukale kuwauza anthu kuti kalembetseni kaundu la voti pano akuyenda so mmenemo kwauza akavote so pano nzofunika bwanji zimene zanga Isaac Jali. Zimenezi ndizofunika kwambiri chifukwa chakuti president anadziwa kuti pangatalike chisankho cha 2025 mu September chifika chifukwa chake anadutsa momwemu nthawi imene ija nthawi imene Malawi Electoral Commission bungwe lona za chisankho lidatsekula kuti anthu ayambe kulembetsa. President anatenga nawo gawo lomema anthu lolimbikitsa anthu kubwera kupita malo osiyanasiyana kukalembetsa. Ndiye leronso akuchita chimodzimodzi kudutsa momwemo kuwalimbikitsa anthu kuti pa 16 September akaponye voti yawo ndiponso akawasankhe iwowo kuti apitirize ntchito za chitukuko zimene zikuchitika kale. Zaka Isaac Jali zikuonetsa kuti dzulo president anali mboma la Lilongwe kuyenda madera osiyanasiyana kuphira njuzi afika mpana kwa Santhe uku madera osiyanasiyana kukasiya konse. Nkhani yake ikuonetsa kuti kumene kwanthu amachita kwambiri ulimi amalima zinthu zambiri imene zimapita madera osiyanasiyana dziko. Leronso kuno ku Dowa ndi boma limodzi imenso limalima kwambiri ndi misewu imene ikukonzedwa mdziko mtaona msewu umene wa Mbuma amene ukukonza umene zikupitana bwanji zimenezi. Nzona di nzanga Mayeso Chikadzula tingonena mwachidule kuti Central Region ndi food basket ya mwina pafupi mwina dziko lonse gondolo ya chakudya dziko lonse kusonza kuti alimi apa chigawo chapakati amalima kwambiri amalima osati masewera. Ndiye pali kulumikizana kapena pali kugwirizana pakati pa ulimi zokolola zimene alimi amazipeza ndi misewu chifukwa akakolola zokolola zija amenera azinyamule kupita nazo ku misika yosiyanasiyana kandu ku auction kapita nazo kandi kwa adimaki ndi malo ena kumene angathe kukagulitsa kotero kuti misewu yabwino ya makono imene boma lili kumanga ndiyofunikira kwambiri chifukwa ndi kuti ithandiza kupeputsa mavuto amene alimi amakumana nawo akamanyamula katundu wawo kupita ku misika. Sasa iwale company imene umanga nsewu umene ndaonapo paja pa malo awo pa side paja China Civils yomwetu imamangaso ina manga 6 lane Kenyana Drive paja pa Chajenji Kamu Central kuchoka parliament nsewu umene ujawo ndeti tiyembekezere nsewu umene tukhautani mwina zanga Isaac Jali. Ukhala nsewu wa makono kwambiri nsewu wabwino wafotokoza nzanga Mayeso kuti ndi kampani yodziwa bwino kwambiri. China Civils yatulusa nsewu wabwino mu mzinda wa Lilongwe ndiye chingakanike ndi China kampani imene kupereka nsewu wa makono kwambiri kunoko kuna Mbuma kuchoka paja pa chimwaza kuzafika pa stolo za panopo pa Mbuma. Ndiye kuti anthu akuno akuyenera kukhala ansangala akuyenera kukhala ndi chidwi akuyenera kukhala ndi chiyembekezo chonena kuti akhala ndi nsewu wabwino kwambiri umene ndipo ifeyo mmene tipabwera kuno taona kale kuti wayambika nsewu wochoka pa chimwaza mu M1 yonso ndi wanyuwani M1 yonso ndi watsopano umene boma likumanga. Ndiye kuti kuchoka pa nsewu wanyuwani wa M1 nsewunso wanyuwani wochoka pa chimwaza kufika kuno kuna Mbuma. Mwina zanga Isaac Jali poti kumadera ngati kuno ngati kuna Mbuma kamene madera aphungu maitira zinthu zosiyanasiyana kudzera ku ntchito so mwina za CDF ndi zina zote komanso ngati boma paloka kuphatiza pa mwina kuphatizapo ntchito ngati za mtukula pakhomo mwina zimene ungatchulepo mwachidule ngati kuno kudowa zikhaye ntchito zanje zanga Isaac Jali ngati za magetsi zina zimenezo ungatchule ziti. Zonadi wanena zona zanga Mayeso magetsi
boma lapereka kunoko magetsi madera osiyanasiyana kuno kudowa kudzera ku ntchito ya Malawi Rural Electrification Program MAREP, komanso kupatulapo lamanga nyumba zokhalamo anthu ogwira ntchito za boma, kupatulapo lapereka ngongole za NIF, ngongole osangoti kungopereka komano kuonetsetsa kuti ngongolezo ziperekedwe kwa anthu amene akapindule ntchito zawo za business. Komanso anifi yaji monga tonse tikudziwa kuti adayambitsa thumba lina lothandizira pa ntchito za malimidwe, ndiye anthunso akuno kudowa apindulanso ndi ndalama zimene za muthumba la NIF lolimbikitsa ntchito za malimidwe, kotero kuti anthu akunoko iyayi achita bwino pa nkhani za malimidwe kudzera ku thumba la za malimidwe la NIF. Atsokoza kwambiri amene mtolankhani wathu Isaac Jali amene ndina yetu pa ulendo umene limodzi ndi a president amene tu akuchita misonkhano imeneyi yoyimayima kukopa wanthu kuwalimbikitsa wanthu kuti akavoteretu pa chisankho chimene chikubwera chapa 16 September 2025 ndi chisankho chosankha president, phungu komanso tu kansala. Ndiye a president nthawi yonse akhaletu akufika pano monga mmene mkuonera pakanema ameneyi wa MBC mutha kuona kuti ndipita kama za president tsopano kufika pano pa Nambuma Trading Center pomwe tipasonkhana khwimbi la wanthu kuti alankhule nawo pano kuwakumbutsa za chisankho chimenechi chikudzachi chapa 16 September 2025. Chonchi pamene amapanga president nkuwauza wanthuwa kuti iyayi musangokhala iyayi pa tsiku limeneli nnakuwuzani kuti mulembetse mayina anu mkaundula la voti. Panonso ndabweranso kukutsimikizira kuti iyayi voti chatu masiku aja ayandikira mudzadzuke mama wati ukaponya voti yanu. Voti akumakumbutsanso akuluakulu achipani kuti ali voti imeneyitu ndikuyambira 6 koloko mmawa kudzatsekatu dzulo, so kuti anthu adzadziwe nthawi initu kuti nthawi yovotera idasintha kale lija imakhalatu 6 koloko mpaka 6 koloko madzulo, ndi 6 koloko mmawa malire 4 koloko madzulo. Choncho zina zimenetu akumafotokozera anthu akapeza malonga amenewa ndi zimenezo. Ndi apa president amene mutimvera pa MBC Radio 1 mmene atero ma president itu atuluka pamwamba gapo tawo chanditu kuima pamemba chanditu pa sunroof kuti awayankhule anthu pano. Sikuti gamira jampana denga ijayi koma iyayi yawo yomwe ya president angotuluka pamwamba pang'ono kuti awayankhule anthu amene asonkhana pano pa Nambuma Trading Center. Ndimati pa anthu ochuluka kwambiri pano amene afuna amve uthenga kuchokeratu kwa president athu menetu afika pano. Anthu ochuluka kwambiri amene nditu ali pano pa Nambuma kuti aone a president, amve mawu a president, walimbikitsa anthu amenewa a president kuti voti ilipo nditu pa 16 September 2025. Apa tikupeka m'manja mwa Richard Mondopanda omwetu ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP amene tu akutsogolera programu imeneyi pano pa Nambuma Trading Center. Anthu akwerakwera mashopu, anthu akhalakhala mwamba mashopu kuti amve kuchokeratu kwa a president pa nthawi imeneyi. Bwana president mwalandiridwa mmawa uno ali apawa ndiye mwini dera senior chief Kahembe ni mwana wawo kusamba tonsi. Iwowa akakulandirani bwino pa ofesi pawo. Paliso mkumano wina kumeneko koma pano tinati musango dutsa mwapatse mona abale wanu. Mwafika kuno kwanu awa na abale wanu. Mundilole modzichepetsa Your Excellency ndikupempheni kuti mwayankhule abale wanu kuno ku Nambuma. Zikomo kwambiri Your Excellency. Agogo Kahembe sinimaganiza kuti anduzira pano ayi. Kwacha koma nyamata inu msakanene tivane wani pano ndakulira pano ino ntawuni yanga sukulu mmaimba pakaninga yapo saka dachita bwino kuti tingodutsa osapereka moni ayi. Hayo ambukoza msadenka za msewo mpaka tikafika ukalumikiza kuchisepo uko tikalumikizanso pita uko
Siparati consensus. Nikwambira pampano Rumezi. Koma tigwirizane. Nanga kuno muliso ni candidate president winner. Mkavotera nda. Sono MP mvotere nda. Kusamba zonzi bani. Izi mukambazi likonzere limodzi bani. Chifukwa mapulani athu ngakuti mmene tayambira kukonza misewu yolimba ikuluikulu tsopano tiyambe tsopano kulowa m'midzimu. Chifukwa chake ngakhale msewu mukambawu ayamba kale kukonza. Tufuna kuti chitukukochi chifalikire m'midzi yonse. Tufuna kuti achinyamata akhale mchiyembekezo chokhazikika. Tufuna kuti azimayi akamachita mabizinesi pa trading ngati pano zizikhala. Komatu inu malo ana adayikidwa kuti nthu akhale rural growth center yabwinobwino. Clinton Hunter Foundation adabwerapo pano Clinton kumakhala ngati zoyenda koma zonse kwanlowa mchijombwe. Kumanchita ngati zinthu wosasamalirako kuno yaye. Lero tikonze kwathu ani. Ndiye chisisi chake nchoti pa 16 September lapa mwezi omwewo. Inu nonse amene kodi adalembetsa ndani pata kwezani mani. Inu amene mdalembetsa mulinko votera. Osachita chibwana munyinji tikavotere Chakwera. Tumvana kodi. Chifukwa ndiye kuti chitukukochi chipitirira. Wena amene adalepheretsa kuti kuno kutukuke kalero akabwereranso ndiye kuti zakanika. Ndiye osachita za chibwana chimalanditsa bani. Tagwirizana bani. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Pano ulendo umenewu kupita tsopano kwa akayembe. Kumene kuso akalankhulaso ndi anthu amene asonkhananso kumeneko tilandireni ku plantaya ine mayeso chikhadzula. Pamene Mulungu anandiika pa mpando umenewu anali nafe cholinga ngati dziko. Ndipo ndili nchikhulupiriro kuti cholingacho chikhala chitakwaniritsidwa kufika 2030. Abwana Chakwera ndiziru zinu kugondilololo muntima wangazi mafiru awaditsa malato zogololo nyesinira wali bongololo balibe soka yikira tikubira chitsogolo emusipingi boma Chakwera ndi boma tambala wakuda boma wali bongololo emusipingi boma Chakwera
tambala wakuda boma wali bongololo kufuna chitukuko chipitirire misewu ipitirire makuliji walimba apitirire achinyamata miyoyo isinje chitukuko chipitirire saumoyo zipitirire samapuziro zipitirire saulimi wapamwamba amafotera Chakwera ni dolo Chakwera ni dolo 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 achinyamata miyoyo isinje chitukuko chipitirire saumoyo zipitirire samapuziro zipitirire saulimi wapamwamba amafotera Chakwera ni dolo Chakwera ni dolo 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 kufuna chitukuko chipitirire misewu ipitirire makuliji walimba apitirire achinyamata miyoyo isinje chitukuko chipitirire saumoyo zipitirire samapuziro zipitirire saulimi wapamwamba amafotera Chakwera ni dolo Chakwera ni dolo amafotera Chakwera ni dolo Chakwera ni dolo amafotera Chakwera ni dolo Chakwera ni dolo amafotera Chakwera ni dolo Chakwera ni dolo. My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. Maluzi nje.
batani pamwambwe kudzera pa MBC2 on the go maluzi nje kulowa kuvunga cash mbwe pompo kuti mulowe nawo masewerowa imbani star 4342 star 10 hash lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena pamba raffle tikiti iliyonse ndi 400 kwacha mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash raffle draw iliyonse izionetsedwa live pa MBC2 on the go ndi Facebook page yathu masewerowa ndi ovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa ndondomeko ndi malamulo zizatsatidwa. Elections are upon us. It's decision time, Malawi. Mark your calendars. It's the first 2025 presidential debate this Thursday, August 21st at 7 p.m. at the Bingu International Convention Center in Lilongwe. Tune in to appreciate the development agenda of different political parties on how they plan to develop Malawi. Invited political parties include the Democratic Progressive Party, Malawi Congress Party, People's Party, United Democratic Front, and UTM. Presidential debates are vital for our democracy, letting you compare policies and visions as you prepare to vote in the 16 September 2025 elections. Tune in live on all radio stations and television stations in Malawi or online via Facebook and YouTube to engage with ideas shaping Malawi's future. Don't miss this chance to make an informed choice. 2 more debates will take place on 29th August and 4th September. Stay informed, Malawi, and help shape our nation's future. It's the first 2025 Malawi presidential debate this Thursday, 21 August 2025 at 7 p.m. broadcast on all radio and television networks in Malawi and online.